Gal kapoy, pero sige lang padayon lang gihapon hoy. Ingon chicken ra, ingon basic ra. Kay Davora daw ang ruta sus katawanan ka. Pagabot sa bukid, init o gulan. Singot og lapok, pero sige lang bay laban. Pangandoy sa finish line, maoy nagdala. Kalipay nga di gyud nimo mapalit sa tindahan. Bahala gewit, basta dili lang makaegit, eget. Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayong gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang makaegit. Oya, energy taas, kaya finish line mauya tong prize. Investment sa kaugalingon para sa health. Sweat is gold, kalipay is wealth. Mga kasins, way uwaw sa laspag. Bisan gininhawa murag hapit maglaglag. Malubong sa lapok, money hunting sa gubat. Converfot sa kalapukan, murag jeep na naguban. Bisan gipaningot, dili kalimtan. Ang pagkaon sa food station, murag fiesta sa dalan. Kung traffic sa EDSA, traffic put sa bukid, pero worth it gihapon kay try life is solid. Bahala gewit, hey, basta dili lang makaegit. Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayon gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang makaegit. Oya, energy taas, kaya finish line mauya tong prize. Chicken Rani, Basic Rani. Pagsulod sa trail, di nakakatuwa. Grabe, lusong sa lapok, saka sa bato. Pero smile gihapon kay maoni ato. Team Davao Runners, walay atras. Bisan lapok, babot gihapon sa last. At WTR, tanan unite. Kapoy pero sulit, all day and night. Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayon gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang makaegit. Oya, energy taas, kaya finish line mauya tong prize. Bahala gewit, hey, basta dili lang makaegit. Chicken Rani, basin para nimo, pero para sa amo. Kusog ang hangin, lapok sa til. Ulan ug init, apil sa dil. Gitawag nig challenge, dili nig chill. Daganta sa bukid sa akong dream trail hill. Bisan unsa ba kalayo, unsa ba kataas. Ang spirit sa runner, dili gyud mawaswas lisod. Pero lingaw pud kaayo kay sa trail. Malingaw ka bisan kapoy ug mayo. Lisong ta, saka ta, dagan hangtod sa tuktok ta. Lisong ta, saka ta, finish line atong makita. Bukid Adventure, way atrasan, di sa lapok. Atong yun daganan, init ug ulan. Ato lang daw atong kay kalipay sa trail. Dili makomparar, bisan unsaon. Selfie sa taas, smile nga lapokon. Proof nga kusog, dili lang char-charon. Sa starting line, kusog kaayo ug smile. Pero pag abot sa first climb, murag nagkapali. Kalit lang gi-overtake sa manoy nga gi-chain. Di ka kasabot kung mo sprint ba or mo maintain. Sa sapa, ang tubig, bugnaw, murag ref. Pero lusong gihapon, dili ka mag-backstep. Na ay bata nga nagtanaw sa kilid sa trail. Nagchirog go, kuya, ayaw ug fail. Lusong ta, lisaka ta, dagan hangtod sa tuktok ta. Lusong ta, lisaka ta, finish line atong makita. Bukid Adventure, way atrasan, di sa lapok. Atong yun daganan, init ug bulan. Ato lang daw atong kay kalipay sa trail. Dili makomparar, bisan unsaon. Selfie sa taas, smile nga lapokon. Proof nga kusog, dili lang char-charon. Sayo kaayo sa bash, pero pag
Pag-abot sa halfway, murag na erase ang energy niya, nawala sa kalit. Kay napuno sa singot ang lapok nga init. Ang isa pod nagdala og GoPro stick, pero sa lapok na tumba, gilike sa TikTok clip. Sa water station, libre ang banana, pero naay usagi tay kung pagani og duha. Kinsa ka boy, dili mo hunong. Kinsa lapok, mas lingaw. Kinsa gusto mo abot sa finish. Kung sa buhaton, singong ug sa kapamore. Lusong ta, sa kata, dagan hangtod sa tuktok ta. Lusong ta, sa kata, finish line natong makita. Bukid Adventure, why atrasan, di sa labok, atog yun kaganan. Init ug ulan, ato lang dawaton, kay kalipay sa trail, dili makomparar, bisan unsaon. Selfie sa taas, smile nga labokon. Proof nga kusog, dili lang charcharon. Oh, dili lang charcharon. Pag-abot sa last climb, murag sky high. Ang tuhod nagreklamo, pero fly high gihapon bay. Ang tanang singot ug effort nga gispen, lipay sa finish line. Tanan hug friend na ay nagdala og flag sa ilang team. Nag-wave sa taas, murag victory dream. Ang MC sa finish nag-shout og loud, welcome runners, you made your team proud. Dili lang ni Ron, trip ni nga extreme. Adventure ug katawa, perfect dream team. Humakalabay ka sa lapok ug sapa, mapuno ka sa storya nga dili mawala. Lusong ta, sa kata, dagan ang tod sa tuktok ta. Lusong ta, sa kata, finish line atong makita. Lapok sa tiil, singot sa nawong, pero sa kasing-kasing lipay kayo nga buktong. Sunod nga trail, kita na puntanan. Lusong ug saka, hangtod sa sunod nga daganan. Hiring ilang charcharon. It's no secret that the boys Kita na kaganaw, kita nagkabog-kamoy, kita tanan, trail run pa